Prezidente Autoridade Munisípiu Lautém, Melo de Jesus, hateten ba Ajénsia Tatoli iha edifísiu PAM Lautém, Tersa ne'e katak kondisaun estrada rurál iha munisípiu Lautém ne'e 98% aat grave. Nia dehan, kona-ba kondisaun estrada aat grave ne'e, nia parte aprezenta ona ba governu sentrál liuhusi planu asaun anuál tinan 2024 nian, ne'ebé mensiona mós kona-ba grande projetu sei tama ba iha fundu infraestrutura. Tanba ne'e ita atu ko'alia kona-ba progresu dezenvolvimentu ne'ebé ke la'o iha munisípiu Lautém, ita ko'alia kona-ba kapitál dezenvolvimentu. Iha kapitál dezenvolvimentu ne'e ita ko'alia kona-ba infraestrutura báziku sira iha setór oioin, edukasaun, saúde, agrikultura, pekuária, turizmu, jestaun merkadu, no mós solusaun tan. Ita ko'alia kona-ba eletrisidade, ita ko'alia kona-ba bee moos, ita ko'alia kona-ba estrada. Munisípiu Lautém, ita ko'alia kona-ba estrada rurál ne'e ke 98% iha kondisaun sira ne'ebé ke grave. Hahú husi ita ukun-an iha 99 to'o mai 2025 agora. Ba estrada nasionál, 76% ita iha kondisoens grave. Estrada munisipál, 79% ita iha kondisoens sira ne'ebé grave. Aprezentasaun ne'e ami aprezenta ona ba governu sentrál liuhusi planu asaun anuál 2024 nian. Ne'ebé ke ami mensiona iha ne'ebá mós ko'alia kona-ba grandes projetus ne'ebé ke sei tama ba iha fundus infraestrutura. Grasas a Deus, tanba ita ko'alia kona-ba estrada munisipál, estrada nasionál, estrada urbana liuliu ba iha área remotas nian ne'e sei kompeténsia tomak iha nasionál, liuhusi Ministériu Obras Públikas no Ministériu Investimentu Estratéjiku. Agora, kompeténsia ne'ebé ke munisípiu iha maka liuhusi PDIM no PNDS. Maibé dehan Programa Dezenvolvimentu Integradu Munisípiu no Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku. Ida ne'e mak ita implementa daudaun iha munisípiu Lautém atu haree oinsá ita komesa redús infraestrutura sira ne'ebé ke ligadu ba iha munisípiu ninia kompeténsia para atu ita hahú halo konstrusaun liuliu ba iha área edukasaun, bee moos no estrada rurál sira através de bolu dehan R4D, ita hala'o daudaun ona. Nia hatutan, iha relasaun mós ba kestaun estrada urbana ninian, hanesan iha Lospalos Vila, tau ona planu ba iha tinan 2026. Atu nune'e bele halo reabilitasaun estrada sira, ligasaun Lospalos ba Luro, Lospalos ba Iliomar, estrada ba Lore, no estrada ba Tutuala. Kestaun de estradas públikas, liuliu ba iha estrada munisipál, ita-boot sira akompaña daudaun, agora hahú la'o ona prosesu tenderizasaun ba iha estrada nasionál hanesan mai husi Lautém Lospalos, Lautém Komne, ne'e prosesu la'o ona, hein de'it divulgasaun kompañia sira ne'ebé ke sei manán para atu halo konstrusaun ne'e. Ema ke dia 1, foin daudaun dia 1, ita halo sosializasaun ba ita-nia komunidade para sira hatene ida-ne'e antes konstrusaun ne'e la'o. Tanba hela de'it hein tempu semana rua ou fulan ida para konstrusaun ne'e la'o ona tanba mekanizmu tenderizasaun hotu ona, hein de'it anunsia. Iha relasaun mós ba kestaun de estrada urbana ninian mós tama ona ba planu. Hanesan iha vila laran Lospalos Vila nian. Foin daudaun Sua Exelénsia Primeiru-Ministru husu ha'u para atu tau mós planu ba iha estrada ne'e iha 2026 ninian. Estrada ba Luro, estrada ba Iliomar, estrada ba Lorehe, estrada ba Tutuala. Foin daudaun sosializasaun ne'e, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru husu para atu tau ba iha planu asaun anuál munisípiu ninian ba iha 2026. Ne'e ita sei rezolve hotu ita-nia problema sira relasiona ba infraestrutura báziku sira, liuliu ba iha kestaun ke estrada munisipál no estrada urbana ne'e. Totál Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ba munisípiu Lautém hamutuk millaun 8.6. Husi totál ne'e fahe ba kapitál dezenvolvimentu hamutuk rihun 900, ne'ebé sei implementa ba projetu hamutuk neen, ne'e foun ho nia orsamentu hamutuk rihun 500 resin. Maibé ba munisípiu Lautém ba tinan ida-ne'e, ho projetu hotu ne'ebé tau husi munisípiu rasik no governu sentrál liuhusi fundu infraestrutura kona-ba hadi'a estrada sira, loke merkadu munisípiu nian foun, no projetu seluk tau hamutuk millaun 240.